Hello, sob logote salam dia ase de. Aji la video to PHC, Primary Health Center, Ralan la video ani bole ase. Moi etia sam te ahishe. Aji first patient admit kuri kena Ayushman card para free treatment aro 3 din laga toh bhat bi sob yate para khilabo aro khawa ki ki ase etu khan sob free, dawai sob free khilai ase aro dia ase. Etu ami khan CMO Bukha tai laga support para aro ECS ami khan respect Reverend Chimak tai laga support para he yate ahi kena punchise. So ami khan eku dibole nai, apni khan ke long life dibo karne prarthana kuri di ase. Aro aji first ase hoilebi patient charjon ahi kena ase, etu karne sob tai khan nimite bi prarthana kuri dibi. Aro alag din te hoilebi kiman patient ase, gao te hoile test kuribi aro treatment bhal para lobi koi kena apni khan ke janai di ase. Aro kunba najani kena thakile toh bimar manu thakishe koile yate Ralan PHC te ahi kena treatment lobi koi kena janai di ase de. Yate patient boha toh aji first ase, etu karne moi bi bishi khushi. Aro apni khan kiman jon ahishe, patient khan eke logote prarthana kuribo karne ahishe. Apni khan la respect kurina thaka, apni khan la doctor aro nurse, aro yate kiman jon tahan la department khan ahi kena ase, staff khan, apni khan sob aji first ase, etu karne prarthana kuri kena apni khan ke yate olop din bohibole dibo karne ami ke first enika homoi bhal dia bi ami bi bishi. Apni logot sewa kuribo nimite, aro aji first patient thaki ase koi kena, ami khan eke logote prarthana kuri kena, nohoile bi apni laga kotha etu khan loi kena mon dangor kuribo nimite program bhal banai kena, yate ami khan respect kuri kena thaka doctor laga staff kiman jon thaki ase, ECS aro state khan eke logote mili kena ki program olaishe etu loi kena apni laga naam uncha kuri ase de. Bostu program hoile bi enaka initiate kuribo, PHC tu chulabo koine, bosti manu khan ke koi time te apni khan charjon tu eman busy thakibo pare, hoile nijor ke volunteer kuri time di kene enaka moikhan ke madad kuri karne apni khan ke bi thanks koi ase. Aro Isor morom para apni khan ke sai kena aha tu kunbi bishi bia enaka bi nohoi. To etu karne aro bi like ki ki olop olop dukh pai thaka khan bi ite aha tu eni khali hath najabo lage. Olop dukh pai bi bhal hoi kena olabo lage de, koine apni khan ke bi koi ase, bhal hobo, ena koine biswas rakhibi. Aro moi koi nishina, khali sharirik la nohoi, hoile bi atma te hoile bi kobo napare laga emotional aro mental state hoile bi olop halka kuri di olabo lage de, koine apni khan sob ke koi ase. Aro yate para olai jai tu hoise ena nohoi, moikhan ke aro bi pratna te hoile bi moikhan ke madad kuri thakibi, etu hospital karne bi madad kuri thakibi, staff khan karne bi, aro etu ekla nohoi, moikhan yate machine khan apni khan ke treatment dia tu sob machine laga te sai ni di ase. To etu khan bi thik thak para kam kuribo lage de, koine etu khan karne bi pratna kuri thakibi koine apni khan ke koi ase. Thank you. Prabhu Jisu ke dhanyabad di ase, sob logote Prabhu Jisu naam para namaskar bi di ase. Aro moi bishi khushi poa toh, yat amar etu logote nai, hoile bi Reverend Chimak, tate bishi dangor dhanyabad di ase. Tai yat amar bosti karne, amar area karne, eman mon di kena, eman morom kuri kena, ahi kena yat eman sohai kuri ase. Hospital te ki ki machine, kisim kisim, dawai kisim kisim, aro staff sob ani kena ami khan ke sohai kuri thaka nimite bishi dangor dhanyabad di ase. Ami khan eku dibo nware, tothapi Reverend aro ECS staff sob logote Prabhu Jisu laga ashirbad apna khan ke pabo dibo koi kena moi prarthana di ase. Aro etu women leader koa nishina, aji he poila yat patient admission kuri kena, elaj kuribo nimite, treatment kuribo nimite, homoi poa toh ekdum bhal paise karne ami etu amar bosti manu ekdum duijon logote di kena aji ahi kena yate admission kuri kena thaka khan te doctor, nurse, staff khan kiman ami khan ke dekbhal kurise, elaj kuri ase, bishi dhanyabad di ase. Aru etu nishina dusra time te hoile bi dukh sukh kuri thaka, bimar kuri thaka khan apna khan logote aha khan te apna khan ke bhal kala thakibo dibo, bhal gothan sorir thakibo dibo, aru etu khan ke sohai kuribole, modot kuribole dibo koi kena etu ke jonai di ase. Ami khan Dui bar, tin bar jaise de, Wokha te bi jaise. Hoile bi 3 saal hua ase, napare. Eneka kuri kuri ahi kena kona rokom etia toh pari jaise. Isor ke dhanyabad di ase. Aro etia toh etu Ayushman card pora sabole ase. Free, sob free sabole ase. Aro apni khan chaise koile etia toh second phase ahibo. Eneka kuri round kuri thakibo etu toh. Eneka hoile toh ami khan etu etia ECS pora sponsor dia bi najabo. 3 saal hoise, etia toh hoise koise hoile bi, Reverend Chimak pora Mumbai te jabole ase, etu extension karne. Etu pora, etu bi hobo dibo karne ami khan sob prarthana te yad kuri thakibo. Eneka Ayushman card pora free sa toh eneka kote bi nai toh. Kha lua bi free dibole ase. Aro pastor khan, women leader khan pora bi modot kuri kena morning sham prarthana kuri dibole ase. Eneka hua pora ekdum khushi ase etu pora. Kunuba ahibole mon nathaka khan bi ami khan koi dibo lage. Eneka eneka ase, jabi koi kena na. Eneka hoile toh ami khan etu PHC Ralam toh bhal hoi jabo. Aro etu nathakise koile harap hole ase, etu loi jabole ase, etu pora, etu toh bhal hobo dibo karne ami khan sob prarthana te yad kuri thakibo de, koi kena ami short kore toh jane toh. Etu khan ase, charjon ase, etia toh Ralan New laga manu. Eman serious tu nohoi, hoile bi tahan ahi kena thaki ase. Charjon. Laga room. Ekta chamber te duita bed rakhi ase. Lab technician. Yate ghumabole ase? Oh, hoi to, hoi to. Oh, bhal ase, ahile bhal ase. Insurance operator. Ami khan la nurse. Doctor, ami khan la doctor.